zon sainik mori giyói. Héçe Iranor sair zon IRGC-r senior commander sair zon furai giyói. Ar benol só, aziya nizor báiyore báiyor áte marabar. Zendilla aziya Amerikanottú estemal gorán foitto de, Bataniyar, Englandor base, Israelor base, Cyprusor base, iginna estemal gorán foitto. Apuna báiyain de nizor báiyore maribálla zaga der. Aziya Amerikane uitarár gin estemal no gorí, nizor báiyor ginore estemal gorí, báiyor áte mukabela gorá bábilla buli moidanor mazé lamai der. Iyá yó Mogottí gorán foitto de ham, militarittí gorán foitto de ham, kemor bútore añára Rohingyar nam loiyóre, Rohingyar samra baráiyore, Rohingyar muúntu nizore nize bála hoódde, famous goladde, igine, uitarár hamore igine gorí der. Noile hoó onora, itará gorónor wajá ki, reason ki iyanor, itará loi uitará loiyóre link asé né nai? Sirif Mog bagir mosús óiye de ki ARSA re hótom gor. Tura ARSA re hótom goijjó de óile, añára loi tura loi honó somosya nai. Tuáñrattú refugee yó banan no foribó, tuáñrare añára freedom diyum. Yar age zendilla gulami freedom dilam, héndilla gulami freedom diyum. Yián Mogor cahat, uitará to cán foicálla buli, cán takalla buli re. Uitará iman besi faijjé de óile, Allar hókumore reject gorí faijjé de óile, Allar mohlukor sáte kéla gorí no faitto. Ar Hozorot ol. Aziya zibá niki uggwá head mazi, mar bainol, tar bollokor, aziya head mazi okkol, side mazi okkol, namgán asé de de. Hone hoddúr imandari goríyore nizor jutire nibar, Allah de tará behétor hoi fare. Lekin tarare añí message annan diyum añára Rohingya Islamic Knowledge Channel or torfótti. Lekin Allah subhanahu wa taala zalimolla yó, mozlumolla yó. Allah óilde justice, adal, hók insaf goríya. Duniyar mazé en ekkán court nai, justice, ziyán niki ICJ, ziyán international or court asé. Duniyar mazé tarikot mazé hone bisar faiyó hoó. Duniyar hone ekkán court, ICJ ttú boro court asé né ar? Aij foijjonto Rohingya aijjó bisar no fa. Bosór furai giyói, bosór ibar bútore onora añárar nani acá gorí táke de házar házar murubbi okkol rediyor kuna dóri dóri boi táito de, hén thaim mazé tarattú ki no accíl? Mobile no accíl. Hóbor maincé hodin fúnito de. Aijja héndilla manúic furai giyói, aijjó foijjonto tará Rohingyar bisar óiye né? No. Tóile duniyar honó court, honó zagat mazé bisar nai, mar bainol. Yián emtahánor zaga. Yiánot mazé ziyán goríba, yián tuáñr sáte óibo. No buzó? Lekin Allah subhanahu wa taala, añí tóile message yián diyum de ki, zará niki head mazin samra baráiyo, side mazin samra baráiyo, barái bade tuáñra kuffar, kafer, mushrikin okkolor fúañti sát dor, information okkol dor. Tuáñralla buli raziya. Na moidanot asé de itará mukabela gorí farer, zalimor mukabelat. Na kemor bútore asé de itará cántir sáte guzara gorí farer. Noóile tuáñra alok ói zogói. Tuáñra alok óiya to no. Kintu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor thaim lóti munafikin igin táibo, iyá yó asé, héttu yó accíl, sámme yó táibo. Caile siyanor mazé. Tóile duniya yián mumin okkolla hoit hána. Beca beci cók okkol utham fore mumin okkolottu. Allah ye muminore emtahan gore de, munafik, fasek, fajer okkolore emtahan no gore. Tuáñr bútore Allar dhor zeddúr percent asé, héttu boro hom percent Allah ye tuáñre emtahan goribo. Tuáñr iman zeto baribo, eto emtahan baraibo Allah pake. Tarikore kúliyore só. Zin Allar loiyore relationship, Allar loiyore zehón close óiye, karib óiye, itarar uore Allah ye emtahan goijjé de. Lekin Allah taala hítarare hén ekkán niyamot diye. Ar báiyain, moot hoóde cis yián ódde Allar niyamot. Bas maincé hoó mootor hotá hoilé dhora, onaste hotá kalla hoór. Hodúne tará deki aijjó añára juwan, aijjó añára bura no ói. Añárar muúntu kiyólla mootor hotá hoór, onaste hotá hoibálla thaim, cómot no fodde né tui. Naraz ói zagói. Lekin yián hók, yián hákikot. Duniyar mazé hár ektalafi lok faiba tuñí. Lekin mootor ektalafi lok no faiba. Hár dormot mazé. 250 religionor bútore tuñí hár religionor bútore yián fact. Yián mazé honikka inkar no gore. Ar báiyain, lekin yiánore inkar no gore, malikore inkar gore. Moot hóde cis íba Allar ekkán niyamot, Allar loiyóre wapesi on. Allar loi wapes zaiyóre deka goron. Allar amanot, Allah pake Allar ot wapes loi zagói de. Agar moot no táito, duniyar mazé Allare deki faitto né, Allare sini faitto né, Allar cánore buzi faitto né, Allar kudurotore sai faitto né, jonnot jahannam sai faitto né, ar báiyain, koboror cánti ocánti sai faitto né. Tóile moot yián niyamot. Toi ítalla hoidde mor báiyain, ze niki mootore yad goribo Allah pake hítare dinot mazé 25 matta mootore zodi yad gore, Allah taala manúic íbare, Allah subhanahu wa taala ye touba goribálla mouka dibo. Íbar imanot mazé Allah pake ezafa dibo. Íbare Allah pake en en amol ókkol gora faibo, ze amole íbar duniyaiyo ahérateyo saf gori di felaibo. Ar báiyain, toi añárar mozu óiye de ki, Arakan Rohingya Salvation Army r fuain igín. Igíne aziya nizor mofatolla hono aziya difa goitto zadde to no Arkanor zobinot. Nizor zati mamalalla hono difa goitto zadde to no. Dunduk goriyóre tarar górotte nilite hóiranor halot. Hon getot mazé hon boi táikke, hon jasus hoçé asé, iín báfiyóre nilam fore. Or báiyain, aijja kiyólla taratte zam fore de? Añára onorar zimmadari no nici sigín. Tui edde zubane modot gorí diri, mali modot hopase no gorir añára. Jani modotot mariyo gorib gurubar fuain ókkol. Mali modotot diyo mozdur ókkol. Dine duk gorí, dine hamade híndala báiyain. Elomi modotot mariyo, sodor ainna, haram edde halal forok gorí fare de dur. Bas kiyótte elom udda nai. Olfo manúic egin ebe, dini ham inore gorí fare de. Lekin in añárar onorar zimmadari. Arakan Rohingya Salvation Army r bútore fucá alar fuain, elomdar, híndala mane ki, mor báiyain ól, jani modot, mali modot, híndala mane ki, baror iginot mare. Ugin, zigin gorifor fuain, zigin mozdur ókkol. Aziya tara tarar mofatolla aziya 8-9 bosór foijjonto mehénnot goredde. Hono ekkán clip video Arakan Rohingya Salvation Army tarar mofatolla difa goredde onora hono ekkán clip aniyóre doho. Banawoti hotá no, foinna hotá no. Tuáñr sukót deka, tuáñr sukór guarotte ói zindala proof ani do, komor muúntu clear goró. Oinno tonzim ókkole ki ki goijjó, onorare zindala proof ani di. Arakan Rohingya Salvation Army r bútore hár zon bála no, hár zon hóraf no. Tui Rohingya, olfo Rohingyare tui golti goijjé de olfo Rohingya, fura Rohingyare hóraf hoi no fariba. Rohingyar nam iyanot mare tui fura koumore hétab gorí no fariba. Fura koum hóraf de no. No buzó? Olfo hóraf, hóraf ítar nam asé, hítar loi hétab goró. Rohingyar nam iyan zodi estemal goró, dóile fura koum gole. Dórom hóraf de no, ze dórmo biyok, dórmore manoiya hóraf de. Ítatte dórmore zeéngorí manon asé, héngorí no mane de iyanolla. Te dórmor ki goré? Bodnami goré. Ei koumor majorityr bodnami goré. Mor báiyain ól. Te ehón Arakan Rohingya Salvation Army r sáti ókkol híndala beca beci cóhid gorí félai de asé yar age tíyo. Yar age yó beci beci cóhid goijjé de fuain ókkol asé. Ar beci beci ziyólor mare dhali diyé de asé. Hosóre ki tarar? Tuáñra añárar zimmadarire nibar? Añára tuáñra to nizore nize sowal gorí só na. Dilot hát diyóre fusár gorí só. Tará hók adai goijjé de hínti 1%, 10% amar 1%. Aññí edde tuáñra adai goijjé né? Háli zubane ARSA r muhábbot daháile óibo né? Hé? Tin kisíma muhábbot asé uá. Ek kisíma muhábbot óiye de zubane muhábbot. Beci bála, beci maroiya, beci gom diya. Hé? Beci gom. Ar kisíma muhábbot óiye de ki? Mane ki? Zorurot, mali jani zorurot. Tarfore te hoi fare, lekin te nizor apna hissá te janiyo di fare, yá to maliyo di fare. Bilkul no dibo. Itar goi ek rokomor muhábbot. Arek rohomor muhábbot asé dé, janiyó házir, maliyó házir. Allaye ziyán toufik diyé ibáre duniyan házir goríbo. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.